My people, no be small thing o. Davido don celebrate the birthday of his own twins, the wonderful twins of Adeleke. Yes, so my people, the twins of Chioma. My people, see how time fly. You see these wonderful twins, my people, see the way wey dem grow. Now, now, just a year, see the way wey dem take grow. No be small thing o, my people. Last week here, Davido was in Nigeria, attend five show. No be small. I don't really know where Davido for dey gather his strength o, my people. Una know say to even travel just for one trip is not easy. Davido turn around Nigeria last week. After all the show, Davido still manage to return back to America to go and celebrate his twins, my people. You see the way Davido celebrate their birthday, my people. No be small thing o. Na top notch. Yes, you see why e be say everybody dey respect Davido, because Davido is a lovely father. Davido is, see, you see Davido, Davido is not a boy. Davido is a man. Of course, Davido, everything that Davido did, Davido put his kids first before any other thing. Could you believe last week here, Davido turn around the whole Nigeria? After all this, Davido still managed to be in America the next day. Ah, ah, my people, no be small thing o. You see this birthday of this wonderful twins, eh? Na top notch. After everything, see the way Chioma and Davido take rock this birthday. Ah, Chioma, you too fine, abeg. See the way wey Chioma take set. Why Davido no go love Chioma? Upon all the set and done, Chioma still remain Chioma. You see why e be say dem talk say patience is the key. See the way wey e be say Davido and Chioma come back, and now Davido is now a man. You see the way wey Davido take dey behave now. Davido no dey behave like a boy again. Davido now know say he get responsibility. He don know say he now a man, no be boy again, no be baby boy. After everything, Davido will still try to go and be with his own wife and the children. My people, ha, Davido, you too much. You see this birthday yesterday. Other man say the birthday, Davido no invite the whole world, but he still try to mark that day, which is that 1 year birthday for the kids. If na some men, dem will talk say, "Abeg, just cut cake for the children. You know say I travel now, I no dey around. After all the show, I need to rest. I no fit just move." You see say Davido, he value his children more than any other thing. Davido, I even dey pity where Davido for dey gather his strength, where he for dey see strength wey he take dey move like this. Some buffalo still come out say Davido money na papa money. See the way wey Davido take dey hustle, my people, e get some billionaire children wey be say their papa go still even get money, carry the whole money give them. They no go fit still become somebody. Davido dey, see, Davido dey hustle like person wey be say papa sef no even get shishi. You see the way wey Davido take dey turn round, e go be like say Davido papa no get shishi. See, if I dey see say people dey talk say Davido papa money na im Davido dey chop, make una keep quiet. You see the way wey Davido dey touch the whole Nigeria. Last last, he is still in America now with his own children. His birthday, guys, it's a really wonderful birthday. Share this video, guys. Leave your opinion on the comment section. Wish these wonderful twins a happy birthday. Share this video. Thank you so much, everybody. Bye-bye.